Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста зонад ӕмӕ технологийы размӕцыды Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директоры. Хицауады меморандум бафыст ӕрцыд экономикон размӕцыды министрад ӕмӕ зонад ӕмӕ технологийы размӕцыды Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы хсӕн. Национ библиотекӕйы дзырд цыд ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатыл. Президент Гаглойты Алан фембӕлд уӕрӕсейаг инвестортимӕ ӕмӕ зонад ӕмӕ технологийы размӕцыды Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Сеед Махмуд Реза Саджадиимӕ. Уый республикӕмӕ ӕрцыд компаниты къорд «Стройпрогресс-ы президент Джуссойты Альбертимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ республикӕ цӕттӕ кӕй у ӕмгуыстадмӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Саед Махмуд Реза Саджадийы. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд компаниты къорд «Стройпрогресс-ы» президент Джусойты Альбертимӕ. Раздӕр Саед Саджади уыд дипломатон кусӕг. 2013 азы октябры мӕйы онг уый уыд Уӕрӕсейы Исламаг Республикӕ Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар. Мах ацы бӕстӕтимӕ фидардӕр кӕнӕм ӕмахастытӕ ӕмӕ ӕппӕт хӕларадон бӕстӕтимӕ нӕ зӕрдӕ ис конструктивон, пайдайаг ӕмӕ ӕнтыстджын куыст кӕнынмӕ, банысан кодта президент. Южная Осетия республика молодая. В августе 2008 года после известных событий независимость республики признала Российская Федерация. После Российской Федерации независимость республики признала ряд стран. Мы укрепляем взаимоотношения с этими странами, с этими республиками. Настроены на конструктивную, плодотворную, взаимовыгодную работу. Джусойты Альберт раздӕр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд къорд инвестицион хъуыдыуатимӕ. Сӕ фӕдыл ныр куыст цӕуы. Совсем недавно Альберт Александрович приезжал, привез ряд проектов, ряд предложений. Мы сегодня работаем над этими предложениями. Очень солидный послужной список, поэтому мы готовы обсудить любые предложения. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у цахӕмфӕнды инвестицитӕ дӕр бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ бафидар кодта диалог ӕмӕ куыстмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Руководство республики готово обеспечить безопасность любых инвестиций, любого рода взаимодействия. Еще раз хочу подтвердить нашу готовность к конструктивному, такому честному диалогу и честной работе. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хицӕн фӕдыздӕхӕнты Уӕрӕсе ӕмӕ Иран тырнынц ӕмгуыстад раразмӕ кӕныныл. Хуссар Ирыстонӕн та Уӕрӕсейы Федераци у стратегион партнер ӕмӕ йын аразы йӕ фидӕн. Народ Южной Осетии гордится своей независимостью и развивает, укрепляет свою независимость, строит отношения со всеми странами, которые ценят взаимовыгодные, справедливые, честные отношения. Саед Саджади бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у Хуссар Ирыстоны зӕхх фӕрнджын кӕй у, уый бафидар кӕнынмӕ. شاهد تلاشهای ملت осетиای جنوبی بودند. В те времена, когда я был послом в России, я видел ваш труд, труд нации Осетии, и мечтал тогда, что смог какие-то услуги перед народом вашим принести. Я очень рад и горжусь, что с вами сижу. И надеюсь, что с помощью вашего правительства и личных друзей сможем какие-то дела сделать. Особенно если какая-то страна в экономическом сфере, она очень сильна, никакая другая страна не может заставить что-то делать этим странам. И надеюсь, что смогу странам, которые под санкциями находятся и хотят быть независимыми, сможем хорошую помощь сделать и в экономике, и в промышленной. И надеюсь, сотрудничество с Альбертом Александровичем сможем сделать то, что на самом деле ваша страна достойна этого. Я себя считаю как ваш народ и как ваш брат, и надеюсь, что что-то смогу сделать, быть полезным. Я хочу еще раз отблагодарить вас за гостеприимство и обещать, что все, что смогу, буду сделать. Сайед Саджади радзырдта, зӕгъгӕ, сарӕзта компани, кӕцы архайы зонадон ӕмӕ сӕудӕджерадон фӕдыздӕхӕнты, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, республикӕйӕн экономикӕйы ӕмӕ сӕудӕджерады фӕдыздӕхӕнты йӕ бон баххуыс кӕнын кӕй суыдзӕн, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Уазджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы хицауады сӕрдар куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цӕттӕ сты Иранимӕ базарадон-экономикон ӕмӕ зонадон-техникон къабӕзты ӕмгуыстадмӕ. Ӕмгуыстады фарстытыл ӕрдзурыны фӕстӕ уагъд ӕрцыд экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ зонад ӕмӕ технологийы размӕцыды ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы хсӕн меморандум бафыссыны церемони. Хицауады дзырд цыд Исламаг Республикӕ Иранимӕ ӕмахастытӕ раразмӕ кӕныны фарстыты фӕдыл, уӕлдайдӕр та базарадон-экономикон ӕмӕ зонадон-техникон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Джуссойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмгуысткӕнынадӕн ис стыр потенциал зонадон-технологион райрӕзты. У нас есть определенные договоренности, планы, которые мы сегодня с вами обсудим. И у нас намечены, как было отмечено президентом, несколько крупных проектов, над которыми мы сейчас работаем. Еще раз скажу, что у Южной Осетии есть огромный потенциал, который мы должны использовать. Я думаю, что, как я говорил, ваш приезд будет началом нашего дальнейшего торгово-экономического сотрудничества. Отдельное спасибо хочу сказать Альберту Александровичу Усоеву, благодаря которому сегодняшняя встреча состоялась. Экономикӕйы райрӕзт махӕн у иууыл сӕйрагдӕр хӕс. Хуссар Ирыстонӕн ис стыр инвестицион фадӕттӕ, ӕмӕ мах ныфс ис ӕддагон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнын, уӕлдайдӕр та Иранимӕ. Уӕрӕх фадӕттӕ кӕй байгом кӕндзӕн инвестицитӕ ӕрбакӕнынӕн, банысан кодта Джуссойты Константин. Для Южной Осетии экономический вопрос – это самый важный вопрос. Поэтому мы всячески будем привлекать, содействовать тем и инвесторам, и сами будем, мы уже разговаривали, что наша делегация собирается с визитом вот в Иранскую республику посетить. Я думаю, что это будет полезная встреча, и мы сможем найти общие какие-то корни, общие договоренности, с которых мы в дальнейшем будем продолжать наше сотрудничество. Зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Сeyed Махмуд Реза Саджади банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бадзырд ног фадӕттӕ байгом кӕндзӕн бӕрзонд технологион проекттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр проекттӕ дӕр ӕххӕст кӕнынӕн. Мы по направлениям лекарства, медицина, нано и биология, да, биотехнология, очень хорошее достижение получили. И мы доказали, что не только американцы и европейцы могут передать кому-то технологию свою. Мы сами можем эту технологию создавать. Может, вы слышали, что на сегодняшний день Иран занимается четвертое место в нанотехнологиях после Америки, Китая и Индии. Иран на четвертое место. Сeyed Махмуд Реза Саджади банысан кодта, зӕгъгӕ, алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн дипломатон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ размӕ кӕнынӕн. به دلیل اینکه اقتصاد ما به کار با کشورهای دیگر عادت کرده. Мне очень жаль, конечно, то, что в предыдущие года мы не смогли хорошие отношения с Осетией строить, насколько Иран привык работать с других стран. Надеюсь, что смогу построить все, что получится в этом направлении и создать очень хорошее сотрудничество между Ираном и Осетией, Южной Осетией. В любом случае, все, что мы сможем сделать, мы будем вам оказывать. البته Ӕмкуысткӕнынады фӕдыздӕхӕнты нымӕцы ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз дӕр. Сeyed Махмуд Реза Саджади банысан кодта, зӕгъгӕ, Ираны медицинӕ размӕ цӕуы ӕмӕ рахызт ног ӕмвӕзадмӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ацы фӕдыздӕхӕны ӕмкуысткӕнынадмӕ. Совместно на сегодняшний день Россия и Иран совместно создают очень, очень много лекарств и передовые лекарства. Особенно лекарства против рака, которые очень дорогие. Говорит, это я привел как образец, какой потенциал есть в Иране. И могу уверенно сказать, что после Китая в нашем зоне Иран одна из самых крупных, да, производителей промышленных. Единственная просьба, если будут молодые люди из господин будет кого-то предложить из Министерства здравоохранения. Я единственное прошу, чтобы не из государственных, через государственных каналов, а напрямую, чтобы подключить их. Да. Да, а то через государственные каналы все очень медленно идет. Компаниты къорд «Стройпрогресс»-ы президент Джусойты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, Саед Махмуд Реза Саджади у бӕрзонд ӕмвӕзадыл дипломат ӕмӕ уӕрӕсейаг-ирайнаг хӕлардзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн стыр нысаниуӕг ис. Значит, в ходе наших разговоров и с президентом Южной Осетии в Москве, и в ходе наших встреч с моим младшим братом Константином Хасановичем, вот, я очень рад, что и президент, и правительство Южной Осетии развили активность в экономической сфере. Южная Осетия прекрасное положение. Она находится и экономически, и географически, и политически в таком состоянии, когда он может стать не полностью брать на себя, но даже определенную часть, он может стать и финансовым хабом, логистическим хабом. Надеюсь, что Транскам откроется, вот, и логистическим хабом. А там, где логистический хаб, там, где финансовый хаб, там, конечно, максимально развитие пилотных проектов и вообще в разных сферах. Уый фӕстӕ экономикон райрӕзты министр ӕмӕ зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмархайды фӕдыл бафыстӕуыд меморандум. Меморандумы фӕлгӕтты дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бакусдзысты амалиуӕгад ӕмӕ социалон проекттӕ ӕххӕст кӕныныл, амалиуӕгады уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты ныхдуртӕ аиуварс кӕныныл, инновацион архайды фарстыты фӕдыл иумиаг зонадон-практикон конференцитӕ ӕмӕ форумтӕ уадзыныл ӕмӕ социалон къабазы чысыл амалиуӕгады фарс балӕууыны фӕлгӕтты ног куысты бынӕттӕ саразыны фӕдыл дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Уӕлӕмхас тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзты руаджы дарддӕр дӕр агурдзысты не мбӕстаг Адзиты Вадимы. Уый ацы мӕйы райдианы ацыд хӕдзарӕй ӕмӕ абон уым кӕм ис, уый бӕрӕг нӕу. Республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕртты хайадистӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Уыдон хайад исынц агурӕн операцийы. Ӕмбырды дзырд цыд Адзиты Вадим цыран уыдзӕн, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн дарддӕры архӕйдтыты фӕдыл. Иумиаг агурӕн операцийы хайад исдзысты уӕлӕмхас тыхтӕ дӕр, ӕдӕппӕтӕй 300 адӕймаджы онг ӕмӕ сног уыдзӕн райсом раджы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Хурзӕрины микрорайоны цӕрӕг 1985 азы гуырд Адзиты Вадим кӕй фесӕфт дыккӕгӕм майы. Энергоресурсы кусджытӕ горӕт Цхинвалы уынгтыл ивынц рухсыты лампӕтӕ. Столицӕйы централон уынгтӕй цалдӕры куыстытӕ фесты. Энергетиктӕн ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕнынц парти Ныхасы уӕнгтӕ. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр уагъд цӕудзӕн. Политикон парти Ныхас горӕт Цхинвалы уынгтыл дарддӕр дӕр ивы рухсы фонартӕ. Зӕронд плафонтӕ баивтой ногтӕй горӕты сӕйрагдӕр уынгтӕй сӕ иу, ӕстӕм июныл дӕр. Партийы минӕвар Томайты Спартакы ныхӕстӕм гӕсгӕ плафонтӕ раивдзысты кӕм хъӕуы, уыцы бынӕтты. Проект уже среализовать кодтон озеройы алыварс алфамбылай сӕвӕрдтам рухсытӕ. Нӕ уазджытӕ чидӕриддӕр нӕм ӕрбасӕмбӕлда, иууылдӕр фыццаг ӕрбахизынц ацы уынгӕй. Стӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй же хъыгагӕн фыдбылызтӕ дӕр же ӕрцыдис. Мӕнӕ нӕхи хъуыды ма рцыдис афтӕ, цӕмӕй ацы уынгыл сӕ освещение фӕхуыздӕр кӕнӕм. Банысан хъӕуы, ӕмӕ плафонтӕ ивд кӕй ӕрцыдысты цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат горӕты цады алфӕмблайы дӕр. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн ӕхсӕвыгон ӕдасӕй цӕн ӕмӕ шофыртӕн ӕнцонвадӕттӕ саразыны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Это вторая акция партии «Ныхас» по замене уличного освещения. Нам в партии кажется, что это очень важно. Это въезд в город, это въезд в сердце республики на центральную площадь. И мы, конечно, хотели бы, чтобы здесь освещение было хорошее. И наш любимый Цхинвал будет светлым и красивым. Цӕрджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уынгтыл уавӕр фӕивта хуыздӕрырдӕм ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой партийы Ныхасы уӕнгтӕн. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ уынгӕн рухсытӕ кӕй сӕвӕрдтой. Фӕнды мӕ зӕгъын тынг стыр бузныг, ацы хъуыддаджытыл чи бацархайдта, уыцы адӕмӕн. Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕхсӕв рухсытӕ кӕй нӕ сыгъдысты, уый тыхсын кодта цӕрджыты ӕмӕ ацы хъуыддаг рараст кӕныны хъӕппӕрис сӕхимӕ райстой партийы Ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ йӕ ӕххӕст дӕр кӕнынц. Рухсытӕ ивд ӕрцыдысты Театралон фӕзуатӕй суанг горӕтмӕ цӕгатырдыгӕй ӕрбахизӕны онг ӕмӕ ма Хъайтарты уынгыл дӕр. Гайты Анна, Гасситы Арсен, Харебаты Арнольд, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны байгом туристон сезон. Республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ фыццагдӕр чи федта, уыдонӕй сӕ иу уыд Хуссар Кореяг турист. Нӕ исӕн къордӕн йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ бӕстӕйы тыххӕй. Республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ йын фенын кодта экскурсовод Бететы Юрий. Фӕстаг 4 азы дӕргъы Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд фӕсарӕйнаг турист. Джон ӕрцыд Кореяйӕ. Сӕйраджыдӕр цымыдис кӕны дунейы бӕстӕтыл ӕрзилынмӕ ӕмӕ цымыдисон бынӕттӕ фенынмӕ. Хуссар Ирыстоны тыххӕй уый бирӕ фехъуыста. Хорз зоны республикӕйы фенддаг бынӕттӕ, бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ нӕвнӕлд хӕхтӕ. Джон зӕгъы, зӕгъгӕ, фехъуыста зындгонд ирон уазӕгуарзондзинады тыххӕй дӕр. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕфӕсмон кодта, ахӕм дард фӕндагыл кӕй рацыд, уымӕй. So a blog about travel Caucasus region. So I travel many Caucasus region like Armenia, Georgia, Azerbaijan, and Abkhazia, and Elbrus, something else. So and I also know here, so I decided to visit here too. Ну, вкратце, он путешествовал по Кавказу, и он слышал про нашу республику. И ему хотелось ее тоже посетить, и он приехал. Он побывал в разных республиках на Кавказе. Он говорит, что он не успел пока еще ничего увидеть. Он прилетел только вчера, приехал вчера только. Но он говорит, что все дружелюбные очень. Ему рассказывали об этом тоже, и он сам это видит сейчас тоже. Гид-экскурсиуадзӕг Бететы Юри фӕсарӕйнаг уазӕгӕн сарӕзта экскурси. Равдыста йын национ музей ирон адӕм хъӕзныг ӕмӕ сӕрыстыр цӕмӕй сты, уыдӕттӕ. Радзырдта йын не гъдӕуттыл, традицитӕ, нӕ адӕмы кадджындӕр ӕмӕ зындгонддӕр минӕвӕртты тыххӕй. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл ӕвӕрд цырт. Бететы Юри лӕмбынӕгӕй радзырдта нӕ адӕмы царды уӕззау рӕстӕджытыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ фӕсарӕйнаг туристтӕ ӕрцыд алыхатт дӕр у стыр цау. Ко мне обратился гражданин Кореи в этом году. Он захотел приехать. И после долгих процедур, увы, которые у нас есть, 40 дней проверки, он к нам приехал вчера. И это очень важный шаг в развитии туризма государства Алания, потому что это проработка вот этих механизмов, по которым в будущем больше должны людей посещать. Ирыстоны ис фӕлмӕн ӕрдзыгъӕд, зынвадат хӕхтӕ, уазӕгуарзон адӕм ӕмӕ хиирхӕфсӕн фенддаг бынӕттӕ. Сӕрды гӕнӕн ис хӕхтӕм цӕуын, рагон мӕсгуытӕ кӕнӕ хӕххон цадтӕм, зымӕджы та къахдзоныгътыл бырын кӕнӕ цъитиджын хӕхтӕм схизын. Очень приятно, когда к нам гости едут, уже больше и больше россиян нас посещает. А почему бы не открыть мир для других государств? Пусть нас тоже узнают другие люди, потому что мы сейчас замкнутые, закрытое, как закрытое государство. Нам надо открываться, и почему бы и нет, пускай эту красоту люди видят. Кореаг уазӕджы фӕхуыдтой этнохъӕу Бурджнисмӕ дӕр. Йӕ рӕсугъддзинад стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта уазӕгыл. Фадат ын уыд ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цардыуагимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Йӕхи цӕстӕй федта ирон хъӕуты цард дӕр. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Национ библиотекӕйы ӕрдзырдтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл. Ирон ӕвзаджы боны хӕдразмӕ зонадон къабазы кусджытӕ, фысджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕркастысты ирон ӕвзаджы размӕцыдмӕ. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ахуырадон уагдӕтты куысты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, ацы хъуыддаджы стыр бынат кӕй ис паддзахадон телеуынынадӕн. Не взаг, нӕ фидӕн. Ахӕм номимӕ национ библиотекӕйы ирон ӕвзаджы боны размӕ уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой зонадон кусджытӕ, фысджытӕ, журналисттӕ, ахуыргӕнджытӕ. Дзырд цыд ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны проблемӕтыл ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фадӕтты фӕдыл. Алы адӕймаг дӕр, алы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй цыдӕр араза, цӕмӕй цыдӕр архайа ӕмӕ йӕ бон у йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийыл бабӕттын. Уӕдӕ уымӕн та нын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уымӕн ма нӕм ис ирон журнал, ирон газет, ис нӕм ирон телеуынынад, ис нӕм ирон театр, ирон радио. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Цӕгӕйдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. 12-ӕм сабидоны сӕргълӕууӕг Коцты Нуну йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныныл сывӕллӕтты цайдагъ кӕнын хъӕуы чысылӕй фӕстӕмӕ. 2015-ӕм азы республикӕйы скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕтты ирон ӕвзаг сахуыр кӕныны фӕдыл баконд ӕрцыд сӕрмагонд программӕ «Малусӕг». Коцты Нунуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы агъоммӕйы системӕйы программӕ ныббыноныг кӕнын дӕтты хорз ӕнтыстытӕ. Бузныг зӕгъӕм Битарты Зоя Александры чызгӕн, йӕ командӕимӕ иумӕ сабидӕттӕн кӕй сарӕзтой, ахӕм, ахӕм программӕ ӕмӕ ахӕм чингуытӕ. Алкӕцы предметӕй дӕр, иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр пайда кӕнӕм, ныр кусӕм уыцы чиныгӕй, ома Битарты Зоя ӕмӕ йӕ командӕ цы чингуытӕ сарӕзтой программӕ Малусӕгӕй. Хӕстивджытӕ нын тынг дзӕбӕх хӕстивджытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр куыст цӕуы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты дӕр. Къласон урокты ӕмрӕнхъ ахуыргӕнджытӕ архайынц ирон ӕвзагыл уӕлӕмхас мадзӕлттӕ дӕр уадзыныл. Ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл дзургӕйӕ банысан кодта ацы хъуыддаджы паддзахадон телеуынынады нысаниуӕг дӕр. Ныр цалдӕр мӕйы мидӕг эфирӕн тысджынӕй ӕвдыст цӕуы проект «Зонды зилахар». Проекты финал дӕр нысангонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы бонмӕ. Ардӕм цӕугӕ хинтӕккӕ мӕ кабинеты мӕнӕн бады 10 сывӕллонмӕ кусынц Ирыстоны истори ахуыргӕнӕг мӕ ирон ахуыргӕнӕгимӕ зонды зилахары мӕнӕ национ проект телеуынынады кӕцы цӕуы. Уӕдӕ ма гӕнӕн и уымӕй хуыздӕр проект уой. Проект у диссаджы проект. Фысджыты Цӕдисы уӕнг Наниты Асиат нымайы, зӕгъгӕ, официалон документаци аразын хъӕуы куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Фысджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг стыр къахдзӕф суыдзӕн ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ райрӕзты хъуыддаджы. Цалдӕр сӕдӕазы фӕстӕ, 200 азы фӕстӕ ам археологтӕ кусынц, зӕгъдзысты, ам ирон адӕмы нӕ цард. Мӕнӕ иууылдӕр уырыссагау куы хъуыддӕгтӕ. Цыдӕр саразын хъӕуы. Плиты Муссӕ мӕсты рухсагӕт йӕ амӕлӕты размӕ сарӕзта, рауагъта чиныг ирон хъуыддагон гӕххӕттытӕ аразынӕн. Мӕ мах цӕмӕн аразӕм ирон рыссагау дӕр ӕд, фӕлӕ иронау ирон кӕй дӕ, уый дӕ хъару ма уа. Тымбыл фынджы рӕстӕджы райхъуыстысты бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ, фӕлӕ йӕ хайадисджытӕ хӕст сты иу хъуыдыйыл. Мадӕлон ӕвзаг у нӕ фыдӕлтӕ нын кӕй ныууагътой, ахӕм сӕйраг хъӕзныгдзинад ӕмӕ нӕ хӕс у ацы хъӕзныгдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ раразмӕ кӕнын. Гайты Анна, Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстон хӕсты чи фӕмард, уыдон номарынӕн киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд концерт. Хӕстон рӕстӕджыты зарджытӕ бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕйы управлени. Концертон программӕйы хайад райстой эстрадӕйы артисттӕ ӕмӕ хореографион ансамбль «Ирон». Знон Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 79 азы сыххӕсты цытӕн паддзахадон киноконцерт зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕххӕст кодтой хӕстон темӕйыл зарджытӕ. Уыдон дзурӕг сты ацы бӕрӕгбоны арф мидис ӕмӕ нысаниуӕгыл. Концерт байгом зарӕг «От героев былых времен». Сыххӕстӕ кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь. Концерты хайад райстой ирон эстрадон зарӕггӕнджытӕ Лалыты Альберт, Икъаты Милена, Къӕбулты Алина, Санахъоты Алан, Дыгъуызты Сабинӕ, Харебаты Вадим, Гуыцмӕзты Георги. Артисттӕн бантыст уыцы бонты атмосферӕ радӕттын. Цалдӕр номыры сӕххӕст кодта Цхинвалы горӕты администрацийы цур хореографион ансамбль «Ирон» дӕр. Горӕты администрацийы Стыр Уӕлахизы боны цытӕн концерт бацӕттӕ кӕны ӕрвылаз дӕр. Ацы хъуыддаг ӕнӕадихгӕнгӕ хай ссис махӕй алкӕмӕн дӕр ацы ахсджиаг бӕрӕгбон банысан кӕныны хъуыддаджы. Мадзал уагъд ӕрцӕуы Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинадыл чи тох кодта, уыдонӕн кад кӕныны ӕмӕ ӕдзард удты рухс ном ссарыны охыл. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.